kuasa, laksana mengukir di atas air. Kalau setahu gampang, dia ini anak-anak tadi sama dia tahlil ini. On, Pak Imam maju. Sama dia itu Pak Imam on, ada tahlil kan biasa. Hei, sama-sama produksi ini Mui. Biasa begini kalau jadi di kusu-kusu. Sementara Pak tahlil Pak, antara lama Pak Imam kepala selala, Pak Imam tadi buku-buku kok. Ambil kufiah tadi buku-buku kok. Ini ngoni no? Ini apa ojo deh? Setengah mati tidak backing ini. Dikira gampang, pecah-pecah semua. Anak-anak pilihan ini. Simulan. Anak-anak pilihan. Kalau dia masuk semua spray aku masukkan ke 1000 itu, cuma satu yang jadi. Ya, insya Allah kalau orang mati kong keluar ajan dari kubur kan? Iya, termasuk anak yang bakal kubur berarti. Oke, dari kedua mempelai nih. Senyak tahan ini